E lelei mea uma ua iā Iesu, A faatasi mai a ou te filemu. So se galuega pule lo'u matai, Ou te loto atu filifili mai. Sasae Sisifo, Toga po o Matu, Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai, ou te faia pea. O lou finagalo o lo'u loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga. O le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe a tu mai pea. O le mana o Iesu e moni lea. Sasae Sisifo, Toga po o Matu. Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai ou te faia pea. O lou finagalo o lo'u loto lea. So se ala lava ua faasino mai. Lo'u alii faaola na te auai mai. O le manuia o le nuu tumau, E amata mai ai nei e faavavau. Sasae Sisifo, Toga po o Matu, Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai, ou te faia pea. O lou finagalo o lo'u loto lea. Pule mai lo'u matai ou te faia pea. O lou finagalo o lo'u loto lea. Aleluia, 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 Lord. He mamalu e silisili ese oe, e paia oe, e maualuga e matautia. Haleluia, haleluia. Haleluia. Faapaleina oe i le viiga e tatau iā te oe le viiga. Tumau atu iā te oe le viiga. Haleluia, haleluia. Suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Tumau atu iā te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga e ala iā Iesu Keriso. Tai lenei taeao, matou maua i lou alofa ma lou agalelei. Matou i ai foi i le taimi o le faasoa a lau fanau, valaau i lau afio Tama, ia agalelei mai tai le ola ma le malosi ma le taeao fou, tai le faamalologa, matou valaau i lau afio faamanu, faafetai oe lo matou Atua manatua upega tafailagi lenei aso, agalelei i lau afio tulimuli auloaina i le mana o le Agaga Paia, matou faasoa i le matagofie oe lo matou Tama, i mea uma i lou viiga Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, le taeao manino ma le taeao totoa, le taeao o le alofa o le Atua. Ia faatalofa i si o tatou aiga foi ona pale mai paau mai, e le gata foi lea, faatalofa foi i le atafa ma le itu e mafai ona maua mai ai. Haleluia, ia le tatou polokalame i lenei taeao tuutuulima le afi, o le afi lava o le Agaga Paia. Tatou te faasoa ai, ina ia mafai ona momoli, ia mafai ona tuuina atu i lea tafa ma lea itu faamanuiaga. Viia le Alii, ou te iloa ua amata foi ona galo atu la amata foi ona galo atu le malulu, ia e sau se isi ituaiga tau i totonu o Australia ma Niu Sila o le spring. Ia, viia le Atua le tau totogo ai laau ma Haleluia, ia, ia agalelei mai le Atua. Haleluia, faatalofa atu foi i upega tafailagi, faatalofa atu i le aiga o Maria Kepu, talofa le tuafafine, tina tatalo, ia faamanuia lenei taeao, faafetai mo le faatalofa i lenei taeao. Ia e momoli atu alofaaga o le tatou polokalame ma le tatou aiga i Samoa nei. Haleluia, mo le tina e le gata foi lea o le aiga. Haleluia, faalogologo mai lea tafa ma le itu o le tatou polokalame. Haleluia, faasoa, ia, ia, Sanerivi, talofa, talofa, talofa lava. Ia i le agalelei o le Atua i lenei taeao. A o tatou vaavaai pea i ana faamanuiaga i lea taimi ma lea taimi. E mamalu le Atua, e silisili ese le Atua, e paia le Atua, ia tumau ia te ia lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. O lea ua tatou oo mai i le Timoteo lea e Haleluia, praise God. Lea ua tatou oo mai i le vaega lea o le muamua Timoteo le mataupu e lua, mataupu e lua lea la ou talanoa atu ai lenei taeao. Haleluia. O apoapoaiga ina ia tumau i le galuega a le Atua. Ia o le faamalosiga ina ia tatou malolosi ma tatou fiafia i le galuega a le Atua. Na faamalosi mai ai le aposetolo a o i le falepuipui i Roma i lona atalii faaleagaga ia Timoteo. Ia lea ae ua uma atu Timoteo a lea ua faamalosi mai ai le Agaga Paia ia i tatou ina ia o tatou pulu naunau. Haleluia, ma faasoa le Afioga Paia a le Atua ina ia tupu le ola fou i lana fanau. Viia le Alii. O lenei o oe lo'u atalii e, ia e faamalosi oe i le alofa tunoa o lo o iā Keriso Iesu. Faamalosi i le alofa tunoa. Le alofa lea e le maua i le toatele. E i ai le alofa e alofa ai e alofa, e alofa alofa e toe faalii, alofa alofa e toe taui ma sui, alofa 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 e ita, o le alofa lea, ia o le alofa lea e le taua, o le alofa tunoa, the grace of God, o le agape love, agape love. Viia le Atua, ia o le alofa lea ua saunia e le Atua, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona alo pele e toatasi. Na le manumanu le Atua. Haleluia. Haleluia. A ia faataunuuina i lona alo pele mea uma lava ina ia ao ona o tatou savavali, e ao ona tatou fiafia, e ao ona tatou galulue faatasi ma o tatou fegalegaleai, ia o tatou vaavaai atu i le malamalama ma ia o tatou tala'i atu ma faailoa atu le na ia aumaia le faamanuiaga o le ola. Haleluia, ma faamanuiaga ala eseese mo i tatou i lea taimi ma lea taimi. Ia o le alofa, ia tumau le alofa ia te oe pe tautala i gagana tagata atoa ma agelu, ae leai se alofa. Lou aiga, o le faavae lea o le Malo o le Atua, o le alofa. Afai e vaivai lou alofa, ia, ou te iloa o le o le a faapea ona le oo i taua le tausinioga. Tatou faatupu le alofa, faatupu le alofa leaga o le Atua o le alofa lava ia. Viia le Alii. Fuaiupu e lua, o mea foi na e faalogologo mai ai ia te au i molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni o e ua mafaia ona aoaoina atu nisi. Mea lea ua na aoao mai ai outou matua ma ou matua ma o tatou matua ia te i tatou. Lea aumai le polokalame lea a Paulo. Mea na e faalogologo ai ia te au, o ou tautala ai. O mea na e faatupu manatu ia te oe. E te aoao atu, e aoao atu muamua, e aoao muamua ia te au le faifeau. A tupu la ma faamanuia aoao lou aiga, lau fanau ma lou toalua ma lou aiga, ia tupu, ina ia mafai ona aoaoina ai foi nisi. e tatau ai ona aoao nisi tagata e tatau ai ina ia, ina ia continually preaching the gospel, ina ia faaauau ai pea ona tatou faasoa atu le talalelei. Lona uiga o lau talaiga, talaiga e faalagolago i le Agaga Paia, e manava mai le Agaga Paia ia ia te i tatou ma faapea ona faauu mai le Agaga Paia i mea uma tatou te faia, ina ia mafai ona tatou faasoa atu, e tatou te faasoa atu la, e pupula le upu a le Atua, e mamalu le upu a le Atua. Haleluia. La le tatou te faasoa atu, o lea e i ai se malamalama ia te i tatou, o le malamalama o Keriso. Ae ana tatou faasoa ia faapea ia iloa ai tatou ona le aoga lea o le faasoa lona o le fai ai lo tatou viiga. E tasi lava le tagata e viia, e viia i lana upu, o le Tama o i le lagi, o le Atua lea. O le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o lo tatou Tama o tatou agaga. Viia le Alii. Ia, aoao la le upu a le Atua ia te oe, ia manuia oe. Haleluia, aoao atu foi i nisi. A le manaia a faelele o le vaai a le tagata ia te oe, e pipii ai lona loto pe a foi solo. Faamanuia lou loto ia ai, faamanuia lou loto i le teine lea, i le tama lea. Ioe, o tala na i isi tagata. O le manaoga ia pipii lena manuia. Ia aveave loa ai lena manuia ua e tautala ai. Faalogo le Agaga Paia o lou fai mai ua manuia lou loto. A manuia la continually e tatau ona faaauau pea i tatou faamanuiaga a le Agaga Paia lea ua e iloa ua faamanuia oe, tago foi la e manuia se tasi tagata, leaga lea ua e vaavaai i ai i manuia o le Atua. Tele upu e faamalosi ai nisi o faifeau, a ou ola mai o ou laitiiti ma ou tilotilo e faamalosi ai faifeau, ae e pipii ai lou loto mai ona o lea e silafia e le Atua o le a fai au ma se auauna faatauvaa. Ou te taofia, taofia, leaga o lea o le a ou fai atu lea ua ou iloa nei le Tusi Paia, aoao le Tusi Paia i nisi ina ia o latou mafai foi ona aoao. Lea la ua taumafai atu ai e faasoa le Tusi Paia ia mafai atu se feau e matagofie, aisea ina ua tailoa lea ona faaaoga le Tusi Paia a ua tailoa lea mai le Agaga Paia fesoasoani mai ona faamalosi le upu a le Atua. Viia le Alii, faalogologo ai moli ia ma o mea foi na e faalogologo mai ai ia te au i molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni, o e ua mafaia ona aoaoina atu nisi. Lona uiga o mea ia tatou te fepasia'i, pasi atu i le tagata ua e iloa ua agavaa tele e molimau atu. Ia ona alu foi lea o ia molimau atu se agaga. Ae aua ne i faifaia le molimau ae vaai mai ua faaletonu lau molimau. Aleluia. Ua faaletonu le tulaga sa e tu atu ai. Ia, tatou faatoese i le Atua ma tatalo i le Atua faamagalo mai lo tatou vaivai. Ae ta faamagalo mai lo tatou vaivai ina ia faapea ona i ai le faamagaloga i luga ia te i tatou pe afai tatou te o ae tatou toe o ese. Toatele tagata e lauga, lauga le upu a le Atua e avatu ua le toe lauga. Haleluia i polokalame faapena. Aua ne i e alu i se polokalame ae te iloa e le o. Haleluia. Ia, ua tele nisi tagata ua faigaluega, ia e faigaluega, ia e iloa e faatalatala ia te oe le upu a le Atua. Haleluia. Ia e iloa na e lauga le upu a le Atua, o la e vaavaai mai tagata po o fea o e mo le manava atu ai, po o fea le mea o e agai atu ai, a o fea le mea ua e alu agai ai. Ia tatou faasoaina le upu a le Atua ma lo tatou talitonu. Haleluia. O oe o se faamanuiaga, o oe o se avefeau. Haleluia. E le femoumouai, e le ae faamanuia mai le Atua. Ia e iloa manuia o le Atua na i luga ia te oe, e te faasoa atu i tagata ina ia o tatou i ai. Tolu. O lenei ia e onosai i mea e tiga ai faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. Ia e onosai i mea e tiga ai. Ia e onosai i mea e tiga ai. Mafuaaga na e ou te tatalo ai ia au i mua tama, faafetai lava mo faafitauli. Faafetai mo tiga e fetaiai i lea taimi ma lea taimi. Faafetai i mea uma. Haleluia, e faapena le taua lea tatou te tau ai. Ia e onosai i mea tiga faapei o se tagata tau e lelei ia Iesu Keriso. Tatou maua le loto faamagalo, tatou maua le onosai tele o le o Iesu Keriso. Na ia onosaiina mea tiga ma le faigata. Haleluia, na faaiu atu i luga o le satauro. Tatou onosaia mea uma lava ina ia ave i le Atua le viiga, ina ia viia le Atua ia te i tatou le autau e lelei a Iesu Keriso. O le autau manumalo a Iesu Keriso. O le autau e faalagolago ia Iesu Keriso. O le autau ua sausauina i le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Viia le Alii. Praise God. E leai se tau i le taua na te faalavelave e ia ia te ia i mea o lenei olaga, ina ia faafiafia o ia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau, ina ia faafiafia o ia i le na filifilia o ia e fai ma tagata tau. Pei o tagata tau ia ua o feoti le taua a nei tagata ia, ese foi le latou tautoga, tautuaina o le Malo Amerika, le Malo Isaraelu, o ai lava Malo taitasi, fai le tautoga a le tagata e alu e tau. Pe oti a tamoe a e uu a le fana e pa mai a le fana e tamoe. Ae a tatou e faapena i tatou. O se tagata e tau e lelei. Na te faafiafia le na filifilia tatou iloa e le i filifilia e se faifeau tatou. Tatou o e tau le tau. E le i filifilia e tatou e se isi. A e alu ma le lagona na e te faiaina. Ae a e alu ma lou talitonu ua filifilia oe e le ana le feau ma le galuega. E le ana le talalelei. Tatou o tagata manumalo. Leaga tatou te faalagolago ia Keriso Iesu, afai e au i tatou ma le Atua. O ai se faasagatau mai ia te i tatou? Se le manaia o lea tala, e se le manaia o lea upu. Afai e au le Atua mai tatou, o ai se faasagatau mai ia te i tatou? Ina ia e iloa o lo o ia te oe pea le manumalo, o lo o ia te i tatou le manumalo. O mea uma tatou te faia i galuega o tatou o i ai, ia tatou iloa, tatou te o faatasi ma le Atua. O lo o i ai le Atua i a tatou galuega. O lo o faasoa atu le agaga o le Alii faatasi ma oe i lea taimi ma lea taimi, mea lelei ma mea silisili. Haleluia! O le onosai tele e tuuina mo oe, o le loto faamagalo ne i kolosi ane se faafitauli po o se, haleluia, se osofaiga featofai-solo-ae a le, a le agaga leaga, a o lo e tulai i le manuia. Viia le Atua. Praise God. Mai le fuaiupu lea e, e lima. Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma Tulafono. A e alu e te fia malo i le taua, a e alu e te fia malo i se taaloga po o so o se mea, e te le manumalo pe a e le tausi si Tulafono. Afai te tamoe i luga o le track po o luga o le mea fa e taufetuli ai tagata. Afai te oso i le laina a le isi tagata, e tamoe, tamoe te ua e oso i le laina lea ua e vaai atu e poupou, ae ese le laina lana e tamoe ai, e te faiaina. Po o le a lou mua, e disqualify ia le mua. Na e le faapaleina oe pe afai te le tau e tusa ma Tulafono. Ia le Alii. Faapena foi le galuega a le Atua o tatou i ai. Ua faatonutonu folau mai le agaga o le Alii. Haleluia. E tatou te le ola la i se Tulafono, a ta e le tau amiotonuina o i se Tulafono, a e ia e silafia ma ui loa o le Tulafono a ia ia le Atua. O Iesu Keriso, o ia o le alofa tunoa. Faia mea uma i le alofa. Ia, o le igoa lea tatou te tau ai, o Iesu Keriso. Ae afai tatou te o ese ma le musumusuga a le Agaga Paia ma le faailoa mai a le Agaga Paia, ae tatou faia mea tatou te loto i ai. Ia ona tatou faiaina lea ma avea ma auala e faa, haleluia, e fai ma mea e faasalavei ia te oe i lea taimi ma lea taimi. Fuaiupu e 6. O le galue i le fanua e tatau ona mua'i maua e ia le fua. Ia lea o le mea lea na ou tautala ai foi ananafi na maua atu i lau faasoa i le afiafi. Afai e te galue i le fanua, ia e iloa lelei e muamua ae a ia le saka talo e le e le i avatua le talo e faatau, e le i avea i fea. A o mea ai o mea uma e te galue ai e tatau ona muamua e ai ai ina ia e iloa le faamanuiaga a le Atua i lou olaga ma ia e iloa e ao ona muamua. O le kuka e muamua ai le kuka. E le faapea e kuka e te i au avatu le kuka e le o iloa le kuka po o magogi le kuka lea. Ia, ia me whae le ko ia o isi tangata a kuka e tofo lana tofo e tofo le ipu faiau. Tofo le sipuli tele e sika mai kofo e kofo ai. Oh, taste nice. Ia. Yummy, praise God. Ave loa, delicious. Ave, e ave ai se a, ua e iloa, o mea uma e te iloa e te faasoa i tagata momoli le feau a le Atua, sa e ai ai. Ia e maloe manogi ia te oe. Haleluia. E tatau ana muamua e ai. Viia le Alii. E te iloa le tofoina o le mea lea ua alu atu. Viia le, le Atua. Praise God. Ina e iloa foi lea o le foi mai o le faamanuiaga ia te oe. Haleluia. O faamanuiaga a le Agaga Paia. Leaga sa e galue. Haleluia. Lea ua e auina atu ina ua uma ona e iloa lelei faasoa le pei o le tala fae a le Atua ia e iloa mafuaaga na o le upu lea a le Atua. A outou oo i Kanana, i le nuu lelei, ma le nuu e tafe ai le suā-susu ma le meli, ae i ai se tagata e nofo ia te outou, se tagata ese ia e iloa ma e mautinoa, sa e nofo foi i Aikupito, sa e pologa i Aikupito, sa e nofo i le nuu ese, sa e pologa ai. Ia e iloa la fai le tagata pologa e pei foi ona e iloa sa e pologa ai. O le manaoga aua ne i e toe faia le tagata lea e pei o le mea a ua uma ona e ai le olaga o le pologa, e le se mea lelei. Ae a? Lea ua fai au pologa, tagata e pologa ia te oe. Afai na le lelei ia te oe, ua faaola mai le Atua, ia fai oe ma tagata e faamanuia, e faaola ai lenei tagata, ia pupula mata o le tagata lea, o lona matai o le tagata o le tagata na ia tofoina mea uma nei. Sa tatou tofoa mea nei o le pologa. Haleluia. Sa tatou tofoa le mea taua o le, o le, o le tautua. Sa tatou tofoa le mea taua o le agai mai le aiga o le agai mai le mea tau o le faiāvā a, ioe. I ia le Alii. Tele faiāvā faamanuia i ai o latou aiga. Haleluia. Tala masani. Aleluia. Ua latalata ina le a maliu le tama o le aiga ia ua potopoto mai le aiga e fesili po o fea se tagata e o ai le tagata e sosoo mai ai. O le, o le faiāvā la e faia mai meaai o le aiga o le tamaloa. Malie le loto o le sao o le aiga. Vaeatu a malie. Ona tuafafine, ona uso. Lea ua tapa, ae tapa atu le tamaloa e tapa i lona atalii a le faiāvā. Aisea? E tapa atu mai sau. O lou atalii lea. Ua na faamanuia i ai le Atua. Faamanuia le Atua leaga o le iloa atu o le tamaloa le tautua. Alu i le sami, alu i le vao. So o se mea e agai i ai le nuu e agai i ai, la te agai i ai ma lana tautua lea. Faamanuia le Atua. Viia le Alii. Faamanuia atu i mea uma lava e fai. Praise God. Ia, o le mea lena ua tupu. Ua tietie le aiga i le sau o le faamanuiaga, e faamanuia tamaloa, e nofo le tagata, nofo le faiāvā. Hallelujah. Maua foi lana fanau i le afine o le toeaina, a o ia ua nofo mai e sui ai le Faiava lelei, nofo tane lelei, faamanuia ai le Atua ia te oe i aiga uma e lua, aiga o le tama, aiga o le tina, pe te faiava ia faamanuia, pe te nofo tane ia faamanuia, ae aua e te tausili na o lou lava aiga. Ia ia iloa o le o sisila le Atua i ana faamanuiaga e fia sasaa atu ia te oe i lau faiava lelei. Ia le Atua, manaia le faiavaga ia Iakopo a. Ia va tamalo Iakopo. E nofo atu e auauna atu ia Rasela e sau oka o se mea sese ua fai. Aia, sa faiava. O le a le mea na tupu e oo i tamaoaiga o Lapana, na tuu uma e le Atua. Mai le Atua. Sila le Atua i tagata o lona tauaveina le mea tau o le faiava lelei. Nofo tane lelei. Na ave uma e le tamaloa lea manuia. Na ave uma e le tagata lea manuia o Lapana ma le aiga. Toe tuliloa, toe oso Lapana, toe tuliloa atu i Iakopo. A mea ua toe tuliloa ai? Ua faavalevalea, leaga o mai le a oo ina faia e le Atua mea uma lava i lana auauna e alofa i ai le Atua. Ae inoino le Atua ia te oe pe a e fai mea suā ma e fai mea leaga. E taui atu foi e le Atua. E le o se tasi na tulai ai Lapana ae tuli loa Iakopo. O le Atua na tuli loa se i faavaai ia i alualu i ona tulivae ia Iakopo. E iu ina fai atu ana tala i lona poto ma lona atamai. Na matua le aoga, na faaleaogaina e le Atua mea uma lava. E le i toe foi mai ma se mea. E le i toe foi mai ma lana fanau. Fai mai ona, ona afafine fai atu Iakopo, uma ona ou auauna, uma ona ou faataua mai ia te oe. Le auauna 20 tausaga, tulai loa alu. Viia le Alii. Viia le Atua i le afioga a le Atua, le tatou te i ai i le upu lea. O le galue i le fanua e tatau ona mua'i maua e ia le fua. O mea uma a tatou te galulue ai ua faamanuia ai le Atua i taleni eseese ia te i tatou. Ia tatou galue, galueaiina ma le fiafia, ia tatou galueaiina ma le olioli, ia tatou galueaiina ma le faamoemoe o le a tupu. Viia le Alii. Praise God. Tatou te faafetai ma ave i le Atua le viiga i mea uma ua outou galulue ma tatou galulue ai. Ae e vaai atu ua faamanuia mai le Atua i ou lima. Aisea? Tatau ana e ai muamua i fua o le fanua. Tatau ana e ai muamua i fua o le galuega. Viia le Alii. Praise God. Sa tatou tala'i, sa tatou valaau vaavaai atu i le Atua. Faamanuia, faamanuia le Atua. Ua ave i le Atua le viiga o ai foi tagata uma, o ai foi i latou ua i lalo o le taitaiga. Ia iloa o tagata vivii ma tagata faamanu i le Atua, o i latou foi e faaauaua le polokalame. Haleluia. O le tala'i atu ma momoli le upu a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Pei ona fai atu e ia o tatou tofiga e i ai feau ma galuega tatou te o i ai, valaauina i Malo ma kamupani eseese ma Malo o tatou i ai. Haleluia, po e faigaluega i le Malo, po e faigaluega i kamupani, pe faigaluega i pisinisi, o a lava ituaiga galuega po o galuega a se ekalesia, o lea e valaaulia ai oe. Ia e iloa e tau ana i ai lou taimi, o lou galuega lena, ia e i ai foi sou taimi e te faasoa ai, e fai ai sau faasoa. Pe a tala, pe afai o le valaau lea a le Atua ia te oe, e te mafai lea e faasoa faapea. Amene. Tatou a tofu tatou ma le faasoa. Viia le Alii ae faafetai tatou faalogologo pea, faalogologo pea. Haleluia, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia faamanuia atu le Atua. Fuaiupu lea lea e 7. Ia e mafaufau i mea i mea ou te fai atu ai na, ona foaina atu ai lea e le Alii ia te oe le loto matala i mea uma. Mafaufau, mafaufau, mafaufau. Ma le loto atoa ma le loto gauaʻi e aumai e le Atua le loto mataala. E aumaia e le Atua le loto matala i lea itu ma lea itu e faamatalatala ai lana upu. E le faamatala ai so tatou poto. E le faamatala ai so tatou iloa. O le a le taleni ua avatu e le Atua ia te oe e faamatala e te galue ai, ae faamatalatala e le Atua ia te oe lou tausiga o le aiga. Tape na ana e tausia le lafu mamoe na ave Tavita i uta i le i le pa mamoe e le ae le tamaloa o Iese. E le iloa e Iese po o le a le uiga o le mea lea ua na faia. A o le Atua ua na silafia i e train ai Tavita e auā lona nuu. Auā le nuu tele o le a ia tausia i se taimi. E le laitiiti se taimi. E le i laitiiti se taimi na fai ai Tavita. Haleluia. Na fai ai Tavita ma ma, la, ma leoleo mamoe. Laitiiti, sau Samuelu sue atu, ae ua oo le taimi o le valaauina. Sue atu ala i uta. E sau ala i uta i le lafu mamoe. E le o iloa e le aualii e tataa solo ma feoai solo. Haleluia. E le i aoaoa Tavita e tau se taua. E le i aoaoa Tavita, ae na aoao Tavita na te laveai. Na te laveaia le mamoe pe a osofia e le. Ae le i aoaoa a Tavita, a o le Atua na faamatala loto. A lea, e aumai le fuaiupu le 7 se manaia. Ia e mafaufau i mea ou te fai atu ai na. Mea ia ou te fai atu ai ia te oe Timoteo. Tala ia a le toeaina o le aposetolo. Mafaufau lelei i mea ia e fai atu ma taofi. E le na o lou mafaufau ia taofi ma ia e faaaogaina i le ala e talafeagai. Ona foaina atu ai lea e le Alii ia te oe le loto matala i mea uma. Le loto matala i mea uma. Amene. Se le matautia o le aoaoina o lenei o Tavita. Foai atu le le Atua lona loto matala, na te iloa le tauave le mamoe ua fanau mai, na te iloa laveai le mamoe i le taimi vaai atu o le a malemo le mamoe, ua inuinu le mamoe, o le a mole le atu lou mai luga le mamoe, na te iloa taitai le mamoe pei o lana salamo e ui lava ina ou savali le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga, e le fefe i se manu feai. E le fefe i se agaga faasalavei faapena ai tatou. Tatou te le fefefe i se mea leaga. Ua o oe ta te faatasi ma au, e le o alu i lona malosi, a la e alu i le taitaiga a le Atua ina ia mataala, ina ia i ai le mataala ia te ia ma aoaoina ia i ala uma. Haleluia! Na te iloa le mea faataatia ai le lafu. Na te iloa le mea e nofo mai ai ma vaai le lafu. Na te mataala i manu feai o agaga faasalavei, o ata ia o agaga faasalavei e faaleaga le nuu o Isaraelu. Haleluia. Viia le Atua. Fuaiupu e 8. Ia e matua, ia e manatua Iesu Keriso o le fanau lea a Tavita. Ua faatuina mai o ia na ie ua oti, e tusa ma lau tala lelei. Ia e manatua, ia e manatua Iesu Keriso. E faafofoga mai. Ia e manatua Iesu Keriso o le fanau lava a Tavita, ua faatuina mai o ia na ie ua oti, e tusa ma la'u talalelei. O le talalelei, o la'u talalelei, o le talalelei lea o le kala e lelei e le o se kala leaga. Le talalelei lea e le se toa i lou loto lea ou te momoliga ai ina ua ou tigaina ma ua o la ua la oo le taimi ou te oti ai. A ia e manatua na ala mai iā Tavita. Leaga o polokalame uma, o le atalii o Tavita, o le atalii o Aperamo. Atalii o Aperamo, o le atalii o Tavita, i le gafa o Tavita i le tusi a Mataio. O le gafa nei o Tavita, le gafa nei o Iesu, le atalii o, haleluia, o Aperamo, o le atalii o Tavita. Pe faapena le talanoa mai a le Tusi Paia i le gafa o Iesu. Praise God, praise God, le faapea mai ai. O le tusi i le gafa o Iesu Keriso, o le atalii o Tavita, o le atalii ia o Aperamo. Amene. Ia e manatua lau tala lelei e uiga ia i le atalii o Tavita, o Iesu Keriso. Aua ne i feia la i lau molimau. Haleluia. O Tavita lea lea na faatumalai mai e fai ma tupu. O ia lena e ona le atalii o Iesu Keriso. Lea na faapea ane ai le Atua iā Aperamo, o so lau fanau e manuia ai atunuu o le lalolagi. A ua fai mai le Atua iā Tavita, ou te faanofoina so lau fanau, o lau fanau, so lau fanau, a tau le so lau fanau, toatasi le tagata. Tasi ae afe e ala iā Iesu Keriso o le leoleo mamoe lelei. Viia le Alii. Praise God. Ia e manatua Iesu Keriso o le fanau a Tavita, na ua faatuina mai o ia nai e ua oti, e tusa ma lau tala lelei. Ua ua faatuina ia nai e ua oti, o le mana o le Atua. Haleluia, o ia na te faailoa atu le Atua i so o se tafa o le lalolagi. E oo mai lenei vaitau ua tatou i ai. O ia lea na toe tu mai. Ua ia aumai le Agaga Paia i lona igoa, ina ia o tatou i ai faamanuiaga, ina ia o tatou i ai le lelei silisili ese, tatou te aai ma feinu ai e le aunoa i le manuia o le Atua e faavavau e ala iā Iesu Keriso. Ona o lea ua tigaina ai au, ua oo ina nonotia o au, peiseai se pagota, a o le Afioga a le Atua e le noatia lava. E ui ina noatia au, o le mea foi lea ua ou pologa ai, ua ou nofo ai i le falepuipui, ua noanoatia ai au, ae le noanoatia le Afioga a le Atua. E se le manaia a. Pei au o le pologa pagota. A lea ua ou faailoa atu ia te oe, a o le Afioga a le Atua pei o le upu lea ua ou avatu ia te oe, la e foi le Afioga a le Atua i le amataga. Haleluia, e le noanoatia e se isi le upu a le Atua. E alu ma le afi, e alu ma le mana, le feau o le taeao lenei te tuutuulima le afi, e alu lava le upu a le Atua. Afai e isi tagata e alo ese, afai e isi tagata e sola ese ai, afai e isi tagata e faatalale i ai, e alu a le afioga a le Atua, le upu a le tamaloa Isaako, alu e aumai se meaai ou te ai ai na ou faamanuia atu lea ia te oe, le upu a le Atua, faamanuia atu ia te oe. Esau le tagata faiaga o Esau, ua ave lona uso le manuia. Ua uma na faapea atu lona tama, o le manogi o lou atalii e pei o le manogi o le fanua ua faamanuia ia Ieova, ua alu le manuia. Ua alu ai ma le fetuu. O mea uma e faalavelave i le faamanuia e fetuuina. A o fea le mea e alu ai, ia manuia, e manuia, e manuia, e le foifua mai. Leaga o le Afioga a le Atua, o le mea e alu i ai e le foifua mai. E manuia le mea e alu i ai. Faamanuiaga o le upu a le Atua na manava atu ai Isaako. Haleluia, i lona atalii o Iakopo. A lea ua sau lona atalii matua, ua le aoga. Mo le ola tauivi ma le ola finau, o le ola tausinio ma le ola taumafai. Ola atiae. E le feia le olaga. Na oo ia Iakopo aisea e laitiiti ae mafaufau lelei. E oo mai i le taimi nei le manuia a le Alii ua manuia ai e ala iā Iesu Keriso ua tupuga mai ai le Faaola i le aiga e 12. Viia le Alii. Ua manuia ai mea uma. Ua manuia ai tatou. Ua tatou toe maua ai le leleiga ma le Atua. Ua tatou toe maua ai le faamagaloina o agasala. Ua maua ai le togiola. Haleluia, e ala i le suafa manumalo o Iesu Keriso. O le tala lelei a le Atua. E le o se tala leaga. Fai mai Paulo, ona o lea ua tigaina ai au, e ui ina tigaina, e ui ina fesouaina le tagata. Ae a? Ae fai mai e le noatia le afioga a le Atua. Ua oo ina noanoatia o au pei se pagota, a o le Afioga a le Atua e le noanoatia lava lea. E le noanoatia. O le upu o le ola, o le upu e alu, faaleaga mai le au Moselemi, o ai tagata uma ia Isalama, o a tagata uma e ese o latou faatuatuaga, latou taufai e fao ese le manuia iā Isaako, latou taufai e faailoa mai o latou na muamua ia ia na e matua Isamaeli, fuamoa ma le upu a le Atua. E le i o ma Aperamo le tamaitiiti lena, na tuli ese. Afai na tuli, ae leaga o le tagata e taumafai lava ia manumalo lana finauga i le mea sese. Se so o se tagata pepelo ma so o se tagata e taufai e manumalo, finau le tino. A o i tatou e faaleagaga le tatou finauga. Pa mai le molimau a tagata ia Moselemi ma tagata uma ia e faasese. Haleluia, eseese e le uiga o a latou tapuaiga. Haleluia, e omai i le malosi. Not by power, not by might, but by the Spirit of living God. Tatou te finau. Haleluia, ma le tatou mea tau o le Agaga Paia na te faamanatu, na te faamalosi ia te i tatou. O le tama lea o le ata o Iesu Keriso na auina mai ai le Agaga Paia. Tama lea na alu i le nuu o le folafolaga ma lana fanau o Isaako. A lana fanau lea o Iakopo. O Iakopo lea na fanau o le 12. Le 12 lea na faatupu e le Atua i totonu o Aikupito. Na fai vavega ai le Atua i totonu o Aikupito, na savavali le ala maua atoa a ai ia ua omai nei i le taimi nei, lea ua faaalia mai le matautia o le Atua. Ma e i ai tagata ia e malamalama lelei. A o tatou tau faitau Tusi Paia, tatou te malamalama lelei mo tatou fiafia i ai. Viia le Alii. Tago e fai atu ia te oe le tuaoi o le nuu lea, ma le tala a Aperamo ma le Atua. Haleluia, uma na fai e Aperamo le taulaga. Haleluia, fai mai le fuaiupu le 17. Faapea mai lea o le Atua. Fuaiupu 16, mataupu 15, fuaiupu 16 o le Tusi a Kenese. A o lona fā o tupulaga latou te toe fo'i mai ai i inei, auā ua le atoatoa le agasala a Sa Amori nei ona pō, e toe fo'i mai ai le nuu mai totonu o Aikupito. Aleluia. Le fā o tupulaga. Fā o tupulaga. Tupulaga ia Mose na fā, fā i ai tupulaga. Haleluia. Tupulaga lea Levi fā ia Mose, Levi le isi tupulaga, tama o Levi o Iakopo. Haleluia. Ia Iakopo lona tama Isaako. Isaako lea lea na amata atu ai. Fā o tupulaga. Isaako, Iakopo, Levi, Mose. Ah. Hello? O le fā o tupulaga lea ua i ai Mose, ae aumai loa e le Atua i. Ae aumai ua faitau miliona le nuu i le a? O le finagalo lea o le Atua ia fanafanau ma uluola. E agaleaga i ai Aikupito e faapologa ae ake o le mafuaaga o le tele o le tagata. Faapea Aikupito latou latou e faia se auala ia. Haleluia. Ae a? O le polokalame a le Atua e alofa i lona nuu, ua atili fanafanau ai le nuu a o pologa. Amene. E fanafanau ai le nuu. Ia le Alii. A o la e pologa. A ua fanau tala lelei. Fai mai ia le tala, lea fai mai le tala, le tala a Paulo ia Timoteo, Timoteo. Aleluia. Ua ou tigaina noanoatia au pei se pologa, a o le afioga a le Atua e le noanoatia, e le noanoatia lea. E le noanoatiaina e se tagata le afioga folau a le Atua. Mea ua uma ona faataatia e le Atua mai le amataga e oo lava i le gataaga. Ua oo le, o le polokalame a le Atua faaiu i le suluina o Satani ma ana au, tulai mai le le Malo e le faaumatuia pei ona iloa e Nepukanesa ma i i tupulaga eseese na aumai ai e le Atua faaaliga le tulai o le Malo, o le Malo o le alo o le Atua. Haleluia. Praise God. Le Malo e faavavau. Haleluia. E fai mea uma ma mea tuu ai le alofi o vae o Keriso. Soli ona vae. Tagata faamaualuga ma le tagata faafia poto ma le tagata faafia iloa, le tagata fouvale. Ae tulai mai le Malo e leai sona gataaga. E so atu toe faitau atu le pito lea. Lea ua galo atu le pito lea. Ua oo foi ina goto o le lā, ma ua pouliuli, faauta foi o le ogāumu ua alu ae ai le asu, ma le lamepa ua mū, ua ui i le va o nā mea sa vaeluaina taimi na faitaulaga ai Aperamo. Te i ua moe Aperamo i le moegase, o le faaali ia Aperamo e ai le taimi e te moegase ai, o le ata o lou oti, o lou maliu. Na e sau laia lea o oe, ae tuu lau fanau. Faalogo foi la. O le aso lava lea na osi ai le feagaiga a Ieova ma Aperamo ua faapea atu, Ua ou foaina mo lau fanau lenei lau eleele, lau eleele le pisa ai. Le lau eleele le ua faumalo e toatele o Arapi, leaga la foi i ai tonu na le fanau a Aperamo. Leaga o Arapi isi tagata o le fanau o Arapi atoa o le au Aperamo uma. Amene. E afua mai ia Isamaeli. Le mea la lea le faamalosi ai tau Isamaeli fai mai o le latou nuu. Haleluia. Afai la e ia aumai le toatele o tagata ua omai ua manao e aveese Isaraelu ma le lalolagi, au ia tape le igoa o Isaraelu, e tape ai se isi. Tape le igoa o Isaraelu. E faalogo mai foi oe i le tuaoi o Isaraelu. O le aso lava lea na osi ai le feagaiga e Ieova ma Aperamo o faapea ane, Ua ou foaina mo lau fanau lenei laueleele e afua i le vaitafe o Aikupito e oo atu i le vaitafe tele o Eufirate. Amata mai le vaitafe o Aikupito mai le Naila e agai mai i le itu i Matu, agai ane le vaitafe o Eufirate. O le tuaoiga ua vase mai e le Eufirate le pito i le gata i nā lau lou ai. Ae le i alu lea o se savaliga a le nuu. O atu loa le nuu, lea e tumau ai ia le malosi o le faatuatuaga o le auauna iā Benjamin Netanyahu. Netanyahu. Haleluia. Ona o mea na te iloa mai le Tusi Paia. Se le manaia ae iloa se mea te oti a. Ala e ke iloa le faavae o le o le aiga o Israel ma lou aiga. Na oti a Napota e le avea le tovine e fai ma tofi o Aapu. E se le manaia o lou taumau ma e iloa le mea mai le loto fuateifo, mai le loto e iloa lelei le pupula i mea uma o le aiga. Haleluia. A o le afioga a le Atua e le noatia. E le o noatia pe punitia e se tagata leaga ua uma ona tusi le afioga a le Atua ua auina mai le Agaga Paia e faamatala mai o tatou mataala pei ona tatou faalogo i le fuaiupu lea na faapea mai. Aleluia. Fuaiupu e 7, ia mafaufau ia mea ou te fai atu ai, ona foaina atu ai lea le Alii ia te oe le loto mataala i mea uma. Mataala Netanyahu, Benjamin, Peniamina lea Netanyahu, i lea, i le Tusi Paia. Lona loto atoa ma lona olaga atoa e alofa iā Isaraelu. Faitau o le tamaloa. Aleluia. Matou te le i o mai e, e tau ina nonofo i le fai mai o tagata e aveese i matou. E le na na matou, o lo matou nuu. O lo matou laueleele, o lo matou tofi mai le Atua. O lo matou tofi afai na aumai le Atua mo i matou, matou te matou te le i o mai faatumu le mea lea. Na omai matou te nofo mau ai ina ua fetalai le Atua o le mea lea. Lea fa mai e sau mai le vaitafe o le Naila i Aikupito e oo i le vaitafe o Eufirate. le lavea atoa ma le tele o tagata Arapi leaga o le tuaoi atoa na na ave i ai le fanau a Aperamo, e le faapea na o Isaako. A o Isaako e faapitoa a Isaako i le nofo i le taulaga, haleluia, i le taulaga faaigoa o Isaraelu, e i ai le igoa o Ierusalema. Praise God. Fai mai o i ina e fai ma afioaga tumau o le Atua. O le afioaga lea o le Atua i le lalolagi. Viia le Alii. Ia, tatou oo mai lea i le fuaiupu lea e 10. O le mea lea ou te onosai. O le mea lea ou te onosai ai i mea uma ona o le au filifilia, ina ia maua e i latou lava le ola o lo o iā Keriso Iesu ma le manuia e faavavau. Onosai o le tagata ina ia maua i tatou le ola mai iā Keriso Iesu. Tatou o le au filifilia a le Atua. Faatoga foi ma le, ma le feau molimoli mo oe ia e malosi ma ia e loto tele. O i tatou o le fanau filifilia a le Atua. Leai se mea tatou te fesetai ai. Le upu foi a le Atua e le pelogia i tatou e se tagata. E le pelogia i tatou e le poto o lenei lalolagi. Ae tatou te faalagolago i le Agaga Paia i le oa ma le tamaoaiga e faatamaoaigaina i tatou. O le upu moni lenei, auā pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi foi ma ia. Ia vaai la i le manaoga o ne tagi atu. Oki, ua oo le taimi o le aso e oti ai, ma le aso e fanau ai. O le aso e tau ai, ma le aso e filemu. Fai mai lona tano, ua oo i le aso o le taua. Ua oo i le aso e tau ai. Malamalama tatou Tusi Paia. A lea foi mai Paulo. O le upu moni lenei auā pe afai tatou te oti faatasi ma ia. Manaia lou oti i luga o le talalelei. Manaia lo tatou feoti a o folafola le upu a le Atua. A leaga lou alo loa e ai ai a e oti i lou ai tele. Ai ai ia te oe atu ua e oti ua e tau manava. Maua le suka, maua le koko maualuga. Ua e tau manavanava ua e sela faafu. E le manaia lena oti. E le o se oti mo le alii lena oti. E manaia le ai mai ae aua le soga ai. Tatou te oti faatasi foi ia tatou te ola faatasi. Le ola le talanoa le lagi ma le ola e faavavau. E le o talanoa i le ola lenei. Ae a o le taimi lea tatou lenei tatou tatou te oti tatou atu i fitauli ma faigata tapena i ai se mea tupu. I ai se mea oo mai te ua togi atu se fasipomu i luga ia te outou i Niu Sila, Ausetalia. Aua te faamoemoe a ia e vaai mai le ua tofu mai Saina latou ia fai ana faataitaiga i totonu. Pe alualu malege i luga se mea oso mai Samoa feoki atu ai. Ae a tatou te oti faatasi. A o la e tatou te folafola le talalelei. A la e te faailoa le talalelei i lau fanau. A la e te tau le talalelei i totonu o lou fale faigaluega. La e te momoli le talalelei i so o se mea e te alu e faasoa atu ai. Manaia le upu lea. Tatou te oti faatasi ma ia. Tatou te ola faatasi ma ia. Haleluia. Feei le isi vaega o le ausoo fai atu ia Iesu lea na agai atu i le tatou i le tatou faasoa ananafi i le afiafi, taulaga afiafi. Feei le ausoo ia Iesu ina o le a alu Iesu e faa e toe faatu Lasalo. Ai mai, faatoa e sau nei ia tatou o mai nei. Ua foi la ua vaai le vaivai ma le vaai mea na faia tagata tau ai solo Iesu ma maa latou. Palaai le ausoo. E le o se manaoga lea e tatau ona oo i ai tatou. Mai loa le auso, a lea la fai mai toe o. Fai mai Toma tatou o. Fai mai Toma tatou o. E ao ona tatou oti faatasi mai ia i le mea tatou te o ai. Io mai le loto kelekele, so se mea i ai. Ola faatasi na mulimuli ia Iesu, aai mai Iesu, vaai vavega na fai e Iesu, ma ai le anoanoai o faamanuiaga na tuuina mai ia Iesu. Afai e oti ia Iesu, tatou oti ai foi ma tatou Toma lea. Toma lea na ave i ai le tala a le aualii na o fai ia Iesu, solo mai Toma seiloga e vaai. Ioe, a o le igoigo lea o Toma i le auvaega ia le, le faalogo. Fai mai lea o Toma seiloga ou te vaai i mea na tuitui. Ioe, Ae le i ai Toma i le taimi lea. Uma loa lea ona faitala le ato mai 8 aso, o le vaiaso atoa. Ae afio mai loa Iesu. Fai atu le ato ma Toma, sau te vaai i mea. Ae toe sau lea o Iesu i le auso. A o le taimi na faaali ai Iesu i le auso e le o i ai Toma. Ae alu atu la Toma ae taufai atu lea o se, e, ua matou vaai ia Jesus, matou vaai ia Master. Loa lelei e Toma le Haleluia. O mea uma na fai atu ai le aualii e le taimi la o i o i Petania e faaola Lasalo, toe faatu Lasalo. Na fai i ai Iesu, fai i ai e Iesu le faataitaiga. Na ou sau ia malamalama ae aua le pouliuli. Na ou sau e ia pupula tou mata. Ae talanoa ae fai atu Toma i le tala le e le i tali mai Iesu. Aisea? Tagata tonu lava lea, lea e le i fai atu Iesu Toma o le mea tonu lava lena lea ou te manao ai. E silafia e Iesu loto taitasi. Ai le silafia e Iesu le loto o Toma. Tatou o! Tatou o tatou oki ai, oki ai, 11 le tusi a Ioane a o lona fuaiupu e 16. Ae i ai la le taimi ua toe tu Iesu, e le i ai Toma. Na ua uma ona maliu Iesu ma toe tu. Ae sa le i ai Toma i le taimi toe tu mai Iesu o mafuta le auso. O le alu Toma e kalaia, a lea lava e gofogofo le aualii ia. Alu Toma e tilotilo po o fea Iesu, a le faapoululu lava maalili i totonu o le potu. Haleluia. E sau Toma ae tulioso atu. Toma ou te le talitonu se i ou vaai i le mea lena. Sau loa Iesu faaali ia Toma mai, amuia le tagata e le vaai ae talitonu mai. Viia le Alii. Le silafia lelei e Iesu le loto o le tama lea o Toma. E le kele i se pito o Toma. Amene. Feau lea ua aumai le fuaiupu lea e 12. Pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Afai e onosai, e fai tatou ma tupu ma ia, faatasi ma ia. Ae afai tatou te faafiti, e faafiti foi Iesu ia te i tatou. Afai la ua e faafofoga mai, afai tatou te onosai, onosai ia, puapuaga o le talaiga o le Malo o Keriso. Haleluia. Onosai i mea uma tatou te faia. E fai tatou ma tupu. Ae afai tatou te faafiti ia Iesu, faafiti foi Iesu ia te i tatou. Afai e le faamaoni tatou, e faamaoni pea lava ia. E le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni lava Keriso. Na te le faafiti foi ia te ia. Viia le Alii. Haleluia. Faagata mai i tatou polokalame lenei taeao, a fua ai tatou vaavaai atu i le Alii ma tatou toe ma ia faamalosiina pea le aiga o le faatuatua. Praise God. Haleluia. E le i tatou i ai le upu a le Atua i lenei taeao. Haleluia. Tala a Paulo i lona atalii faaleagaga, faamalosia ai lona atalii. Ua uma atu Timoteo, ae a oe le Timoteo faaleagaga? Ae a oe le atalii ma le tuafafine, le uso faaleagaga? Afai tatou te onosai e fai tatou ma tupu faatasi ma Keriso. Ae afai tatou te faafiti, e faafitia foi tatou. Tale lava faafiti, faafitia i tatou e Keriso. Leaga o lo o faatali mai mo i tatou le afi. O le afi lea e pei o le vai lana kafe. O le afi lea e kafe e pei o le vai, o le teio. E kafe e pei o le vai. E le fia vaai atu o tafefea i tatou i se tafega faapea na o le afi, o le afi, o le afi. Haleluia. Ae afai tatou te onosai, onosai puapuaga, onosai le talaiga, onosai le finauina. Haleluia. O le taimi ua tatou, o le taimi o finauga. E le finau vale tatou. Tatou te finau according, hallelujah, God's word. tatou te malamalama i ana afioga, faamanuia mai ia te i tatou e tusa o lana valaau i lona atalii faaleagaga. Faaauau tatou polokalame i le aso a taeao i le agalelei ma le alofa o le Atua. Faafetai lou auai, faafetai lou mafuta mai, tiute ma faiva o galuega o lenei aso. Faatalofa atu i lau susuga le toeaina Failautusi o Amerika, a o agai mai lenei taeao fou, manuia le taeao fou i le agalelei o le Atua. Malo le faasoa, viia le Alii. Tatou te onosai mai le Alii e fai tatou ma tupu pe a tatou onosai i le galuega a le Atua. Ae afai tatou te faafitiina le Alii, faafiti foi o ia ia te i tatou. Viia le Alii, agalelei atu le Atua, manava atu le Atua i ana faamanuiaga lenei taeao. Uluulu ma tafolau faamanuiaga a le Atua ma ia iu mea uma i lona viiga ona o Iesu. Amene. 42 tatou feiloai i tatou polokalame tuutuulima le aai mainu e mamao le tuutuulima le afi i lenei taeao lona iuga lea mo le tatou vaavaai. Onosai, fai oe ma tupu. Faafiti, e faafiti foi Iesu ia te i tatou. Amene ma amene ma amene. Tā le itula e 5 e agai atu ai le tatou polokalame i le afiafi o le taulaga afiafi.